er Þórarinn Hannesson á Siglufirði genginn á brott og næstu tveir gestir eru komnir hingað, Sigrún Daðadóttir og Inga Lóa Birgisdóttir. Þið eruð í Náttúrulækningafélagi Íslands og eru báðar staðsettar á Akureyri. Náttúrulækningafélagi Íslands, NLFI, er 80 ára núna þessa myndir þegar ekki. 5. júli er afmælisdagurinn og við ætlum að halda upp á það með fundi á Hlöðakrók þar sem að félagið var stofnað 1937. Þannig að þetta er nokkuð rótgróið félag 80 ára, hversu stórt er það? Við erum með tæplega 400 félaga hér á Akureyri, eða þessu svæði. Inga Lóa, er starfsemin hérna á Akureyri, hvernig er hún? 400 manns, það er nú töluvert. Já, við erum mjög ánægð með að hafa svona góðan félagafjölda, en við myndum kannski vilja sjá eitthvað af þessu liði líka þegar við erum með námskeið og fyrirlestra og svona. En mér skilst samt að þetta sé mjög við fjölda, sé fín aðsókn í þetta hjá okkur. Þannig að, en við erum að sjálfsögðu mjög ánægð með að hafa þetta marga á svona litlu svæði. En svona, þegar maður fer að hugsa félagi Náttúrulækningafélagi Íslands, nafli, það segir manni svona eitthvað. Já, hvers konar félagi er þetta í grunninn? Þetta er náttúrulega bara félag sem heldur uppi merkjum Jónasar Kristjánssonar sem var fyrsti formaður Náttúrulækningafélags Íslands. Læknir á Sauðárkrók, mjög þekktur og vinsæll læknir. Við erum einu bara að halda uppi hans merkjum og það er nú skemmtilegt að það sem hann talaði á sínu tíma, hann var mjög duglegur að lesa yfir Skagfirðingum. Og það er bara mest af þessu er bara í fullu gildi enn í dag. Þannig að við erum í rauninni bara að halda uppi hans merkjum og svona lifa eftir því sem að hann talaði sko. Er það þá svona, ef við svona einföldum þetta allt saman, er það þá svona í grunninn að ég bara láta skynsemina ráða og lifa tiltölulega heilbrigðu lífi? Já, ég held að það sé nú eiginlega bara, það sé bara málið og þetta líka einkunnarorð félagsins eru að berum ábyrða eigin heilsu og ég held að það lýsi eiginlega bara, það lýsir bara því sem að við erum að gera sko. Það er það að vera aðeins vakandi yfir sinni heilsu og alltaf ekki að bera, eða leggja þá ábyrða á annar herðar. En svona það sem að ég þekki til félagsins, þá svona, er það kannski þá fyrst og fremst rekstur heilsuhælisins í Hveragerði? Já, ég snúist mest það í dag. En allir fyrir, já, það er málsega að það sé þeirra hlutverk í dag, sko. Það er, Jónas Kristjánsson, þegar hann hætti sem læknir á Þjókrók, þá snýr hann sér að þessu að, sem hefði verið hans draumur að koma upp stað þar sem fólk geti komið og fengið meðhöndlun samkvæmt svona náttúrulegum aðferðum. Já, þetta er hans svona seinna ævistarf, ef svo má segja. Margir, ég þekkja svona leirböðin í Hveragerði. Já, ég hef persónulega ekki farið þangað sjálf því miður, ég vona eða einhvern tímann eftir, en mér skilst að þetta sé bara alveg yndislegu staður. Ég hef ekki heyrt neinn annan mótmæla því að þetta sé bara allt yndislegt, maturinn og fólkið og öll aðstaða, alveg bara til sóma. Allt umhverfið þarna er bara til þess fallið að bara endurhæfa sig, rólegt umhverfið og gott og það er, já, það er alveg nákvæm máli, það er dásamlegt að vera þarna. En svona, já, að lifa heilbrigðu lífi ef við tökum svona, já, mataræði, svona í nútímanum þá er orðið miklu, miklu meira tilbúin mat, það er mikill sykur, neysla, Íslendingar er nú þekktir fyrir það allt saman. Já, þetta er nú það sem við eiginlega viljum forðast, það er mikið sykurát og unnar vörur og allt þetta, mikla kolvetni sem er í svona nútíma mataræði, það er svona, ég held að sé nú svona kannski svolítið línurnar sem við myndum vilja leggja á þetta snýst bara heilbrigða skynsemi eldjör, sko, að hafa matinn sem náttúrulegastan.
Við vorum með einmitt málþing núna í fyrra á vegum NLFÍ sem er einmitt var sykur og sætuefni, hvort væri betra og þetta var mjög forvitnilegt því að það var niðurstaðan hjá sumum var svo að sykurinn væri jafnvel betri heldur en sætuefnin, þannig að það ekkert endilega verið að skipta út slæmu fyrir eitthvað betra, það þarf að finna meðalveginn. Það í öllu þessu líka, það að vera að finna meðalveginn. En svo það þetta líka sem það lifa heilbrigðu lífi, það kannski ekki allt saman matur en það líka sem, svona þessi ytri streita og svo framvegis. Já, já, við höfum verið með hugleiðslu kynir hjá okkur og ég meiri segja svona rafsegulbylgju kynningu og það er svo ýmislegt sem kemur inn þarna bara sem að koma á síðustu árum bara nýtt inn hjá okkur að einmitt að kúpla okkur út úr þessari daglegu streitu sem er orðin gríðarlega mikil í dag. Þannig að þið eruð í raun og veru að segja mér það að NLFÍ sé ekki bara hópur grænmetisæta. Nei. Nei, við, það er bara þesskur þeirra allir flórunni, þarna það eru þetta sumir sem eru grænmetisætur og sumir svolítið ákveðnir í því og það er bara fínt fólk velur sér bara þá leið sem að það því hugnast. Mm. En í starfseminn hérna á Akureyri út af hvað gengur hún þið eigið, ef ég veit rétt, þá á félagið sitt eigið húsnæði í Kjarnaskógi? Já, við köllum það félagsheimilið Kjarna. Virkilega fallegt hús á fallegum stað, bara alveg. Og það er náttúrulega okkar kjölfesta, náttúrulega það er þetta hús. Það er, þarna erum við náttúrulega með alla okkar fræðslufundi og fundi okkar og leigjum síðan salinn út fyrir svona minni veislur og fundi og svo leis og það er náttúrulega sko, þetta er náttúrulega frábær staður fyrir svo leis og í góðu veri þá er þetta bara já, þetta er alveg magnað, fólk segir það, þetta sé bara Paldur. Alveg frábært. Senda bara börnin út í óælta kanninur og já, já, þetta er. En það er nú aldrei heilsusamlegt að fara í góðan göngutúr í Kjarnaskógi. Tengið þið starfsemina að einhver leiti þá við Kjarnaskógi? Við höfum ekki gert það beint, en við höfum reynt að bjóða upp á svona jurtatínslu og sveppatínslu áður. Og svo vorum við með svona smá gönguhóp líka. Bara að labba skóginn og skoða og en það er þetta líka við þurfum að það er ekki nóg að hafa bara einn í þetta, það þurfum að koma fleiri með. Já. En þessi tímamót sem sagt 8-10 ára þið ætlið að halda upp á tímamótin á Sauðárkróki væntanlega en svo verður nú eitthvað meir að vera á afmælisárinu. Það er nú svo sem kannski ekki mikið fleira sem að beinlínis ekki nema bara við munum svona reyna bara að nota tækifæri og kynna félagi svona út á við og það er ýmislegt í gangi varandi það svo sem og vonandi sést nú innan skamms einhver árastur því en það er svona bara fyrst og fremst það að svona vekja athygli á félaginu þá semst eftir þennan fund sko. Og starfsemin hún á í raun og veru að svona ég höfða til, ég flestra getum við sagt. Já, ég myndi segja það. Ég hafði mikinn áhuga á þessu félagi hérna áður fyrir en gekk ekki í það því að ég held að þetta væri svona fyrir fólk sem hefði meiri áhuga bara á náttúrulækningum. En svo náttúrulega þegar ég fór að kynna mér þetta betur þá er það þetta með þessa almennu heilsu sem skiptir öllu máli og þá dreif ég mig bara í að vera með og... Og ég sé ekki eftir því og ég skora fólk að gera það, því að þetta er svo opið, það er svo margt. Og það er svona tiltölulega einfalt að nálgast ykkur eða hvað? Já, við erum með heimasíðu sem er sameiginleg fyrir félagin og þar er hægt að ganga félagið, það er bara nlfi.is og þar eru upplýsingar félagin og kannski gaman að vekja athygli á því, það er mjög margt áhugavert á þessari síðu. Bæði umfjöllum náttúrulega félagið og stofnandann og uppskriftir og alls konar greinar og margt mjög fróðlegt þar. En það er mjög auðvelt að nálgast okkur já. Já, það eru líka upptökur af málþingum svona sem við höfum verið að halda. Þannig að fólk þarf ekki einu sinni að lesa, getur bara sest niður og hlusta og horta á.
og fengið bara í ær. nlfi.is. Ég segi bara Sigrún Daðadóttir og Inga Lóa Birgisdóttir þakka ykkur fyrir komuna og til hamingju með afmælið. Takk fyrir. Takk fyrir.